Boris Johnson var kjörinn leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag og tekur við embætti forsætisráðherra Bretlands á morgun. Hann hét því að sameina landsmenn og koma landinu úr Evrópusambandinu í haust. Heppni var að enginn var nálægur þegar hættulegur ljósbogi myndaðist í keri álversins í Straumsvík að sögn forstjóra. Hún segir ljóst að stórtjón hafi orðið. Kröftug hitabylgja leggst yfir mið og norðurhluta Evrópu síðar í vikunni, búist er við að hitamet falli víða. Skortur á gjörgæslurýmum á Landspítala veldur því að hjartasjúklingar hafa þurft að bíða hættulega lengi eftir lífsnauðsynlegum aðgerðum. Yfirlæknir segir ástandið aldrei hafa verið verra. Það stefnir í lélegt laxveiði ár og veiðin það sem af er sumri er afar döpur. Vatnslitlar ár og óvenju litlar laxagöngur eru ástæðan. Gott kvöld. Boris Johnson var kjörinn leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag. Ríkisstjórn Theresa May hittist á sínum síðasta fundi í Downingstræti 10 í morgun en Johnson tekur við af henni sem forsætisráðherra í fyrramálið. Skömmu eftir að ríkisstjórnarfundinum lauk lágu niðurstöður atkvæðagreiðslu félagsmanna í íhaldsflokknum fyrir. Þar fékk Johnson 66% atkvæða en keppinautur hans Jeremy Hunt utanríkisráðherra 34%. Boris Johnson fyrirverandi utanríkisráðherra Breta og borgarstjóri Lundúna og hét því í ræðu sinni að sameina Bretland og koma landinu úr Evrópusambandinu í haust. I want to thank all of you here today and obviously everybody in the Conservative Party for your hard work, for your campaigning, for your public spirit and obviously for the extraordinary honor and privilege that you have just conferred on me. And I know that there will be people around the place, who will question the wisdom of your decision. And there may even be some people here who still wonder quite what they have done. And we know the mantra of the campaign that has just gone by. It is deliver Brexit, unite the country and defeat Jeremy Corbyn. And that is what we're going to do. Bitur, þetta var öruggur sigur hjá Boris Johnson eins og búist var við, en er þetta ekki stærra og öruggara heldur en menn væntu? Jú, ég held að það við mjög fáir búistu svona samfærandi sigri, hann fekk rúma 2/3 og enn meira frá þingmennum flokksins. En sko, það eru erfið verkefni framundan, Brexit býður, sem verður hans stærsta áskorun. Þingið hefur ekki komið sér saman neina niðurstöðu, tengda Brexit núna lengi og núna sko bætist Theresa May og allt hennar fólk í rauninni fer gegn Boris í þinginu og talar auðvitað fyrir því að samið verði við Evrópusambandið eins og hún og hennar stjórn hefur reynt að gera. Það er samningur sem að Boris Johnson er ekki sérstaklega hrifinn af því að gera og hann hefur verið að kynna svona sínar kröfur núna síðustu daga og það er eiginlega hálf ómögulegt að það verði fallist á eitthvað af þeim í Brussel. Mm-hmm. En Boris munum að tala að kynna ríkisstjórn sína á morgun. Verður Jeremy Hunt áfram utanríkisráðherra? Það geta alveg farið svo að það er sko búist við því að Boris raði Brexit sinnum í kringum sig, Jeremy Hunt greiddi auðvitað atkvæði með veru Breta í Evrópusambandinu, en hann talaði vel Boris í morgun eftir úrslitin lágu fyrir, svona eins og kannski búist orð við, en hann vonast væntanlega til þess að fá að halda áfram. Well, obviously I'm very disappointed for me and for my team. But I'm also incredibly proud of the campaign that we ran. I think we did ourselves proud. And this was always going to be uphill for us because I was someone who voted Remain. We have a Prime Minister who voted Remain, and I think lots of Conservative Party members felt that this was a moment when you just had to have someone who voted for Brexit in the referendum. You know, I am delighted for the country that Boris has become Prime Minister. I think he will be a great Prime Minister. He's got optimism, enthusiasm, he puts a smile on people's face and he has total unshakable confidence in our amazing country and that is a quality that we need. En hvernig forsætisráðherra verður Boris Johnson? Það er ómögulegt að segja, hann er eins og lauf í vindi og stefnan sveiflast bara eftir því hvernig vindarnir blása en hann á ábyggilega eftir að treysta böndin við Bandaríkin og Trump Bandaríkjaforseta, þeim kemur vel saman og eru svona margir segja líkir stjórnmálamenn. Við eru líkir í útliti
En svona nær heimahögunum, Skotlandi, Írlandi, þar eru menn alls ekki trefnir á Boris Johnson eins og Sigrún Davíðsdóttir, fréttamaður okkar í Lundunum komst að í dag. Boris Johnson var frá upphafi lang sigurstranglegasta leiðtogaefnið og stuðningurinn reyndist líka sannfarandi allt þetta á heitasta degi sumarsins. En Boris Johnson hefur líka þótt mistækur stjórnmálamaður. Nú spurningin hvernig forsætisráðherra hann verður, því ekki vantar verkefnin. So we're expecting him to be full of optimism, full of lots of language about how he's going to deliver Brexit. But those who are a bit more sceptical about what he'll do question about how he's going to change those optics when it comes to Brexit, particularly when we see the EU27 coming out almost immediately saying they're not prepared to reopen the withdrawal agreement and negotiate. They're simply going to look again at the political declaration, which was of course where Theresa May herself came unstuck at the end of her premiership. Stuðningsmenn Boris Johnsons telja hann hafa allt sem til þurfi í embættið. I think Boris will now bring a new climate of optimism for the country. He's very determined to leave the EU with or without a deal on the 31st of October. We hope we can secure a deal. So he's going to be working very productively and in good faith with other European leaders in the months ahead to try to get that deal that can enable us to leave in an orderly fashion. But if not, we're very clear that we will be leaving on the 31st of October. Í Skotlandi og Írlandi eru menn ekki alveg að bjartsýnir á það sem Boris Johnson hefur upp á að bjóða. Það verður erfið aðstæða fyrir hann að spila úr í Skotlandi. En ég hef heyrt að hann ætlar að reyna að gera það sem hann getur og hann er haldið að fara í ferð til Skotlands á næstu dögum. Þannig að það verður áhugavert að sjá hvernig hann spilar úr stöðinni. As an Irish Republican, I have to say some of his statements in the past have been appalling. From our point of view, whichever person or whoever is in Downing Street will put British interests first. They certainly won't put Irish interests first. And I doubt if we are on their list of priorities. What we want to see any British Prime Minister do is step up the plate and ensure that the Good Friday Agreement, which is an international agreement, and the British government is a co-guarantor, that they will ensure that it's implemented in full. Og svo það raddir af götunni. Hvað finnst almenningi? He needs to be given a chance, I think, to settle in. He'll appoint his cabinet today and tomorrow. So, you know, he just needs to be given a chance, I think, to move things forward. And it's a change of personnel, a change of approach, a fresh approach. He's so ridiculous. He's so clownish. He's so narcissistic. I think he'll take the easy route out and he will. He won't fight it. Once he's got his title, King of the World, whatever it is, Prime Minister, he'll crumble. He'll call an election. Þessi sjónarmið gefa hugmyndum verkefnin sem bíða á skrifborðin í Downingstræti þegar Boris Johnson tekur við embætti á morgun. Forstjóri álversins í Straumsvík segir að hún hafi ákveðið að slökkva á kerskála 3 til að fyrirbyggja fleiri ljósboga í kerjunum. Hún segir þetta stór tjón fjárhagslega en öryggi starfsfólks sé alltaf í fyrirrúmi. Álframleiðsla í Straumsvík hefur unnið með aðra tegund súráls undanfarin misseri og segir forstjóri álversins það skýra að mestu hvað gerðist í verksmiðinu á sunnudagskvöld þegar að ljósbogi myndaðist í einu kerinu vegna bilunar í rafskautum. Ljósbogi ekki ósvipaður eldingu nema mun öflugri og getur orðið margfalt heitari en yfirborð sólarinnar. Þetta hættulegt ástand ef einhver við eða starfa við keri, það var engin nálægur. Við setjum skálan í gang og sjáum fram á að það eru fleiri kér sem gætu verið með mögulega þessa hættu og þá tek ég ákvörðunum að taka skálan út og slökkva alveg á honum. Við höfum öryggi starfsmann alltaf númer eitt þó að þarna séum mikið fjárhagslegt tjón og allt slíkt að ræða þá það öryggi starfsmanna sem skiptir mestu máli og við teflum því ekki tvísýnu. Þú minnist á það að ljósbóin hann myndaðist inn í kerinu, það var engin nálægur. Var það heppni að engin var nálægur? Já, þetta náttúrulega 160 kér og það náttúrulega ekki alltaf einhver við þau, við erum náttúrulega með, en það auðvitað heppni að einhverju leiti að það engin nálægur, það er þannig, en hérna, ljósbúin inn í kérunni, já. Það eru mikið fjárhagslegt tjón, hvað eru við að tala hversu marga milljarða eru við að tala Það eru snemmt að svara því, við tókum skálan út eða lentum í því að varð rammaspilun í aðveitustöð sem á allir því að við tókum skálin fór út, á þess að vera tekin út. 2006 og þá voru þetta 10 vikur sem hann var úti. Við vitum ekkit hvað hann verður úti lengi þannig að það of snemmt að segja það. Nú þurfum við að fókusera á að fá mjög gott jafnvægi í kerskála 1 og 2
og sjá hvernig súrálið sem við erum að fá. Það lagði hér að bryggju 35.000 tonna skip í gærkvöldi með súrál frá versmiðu sem við erum mjög vön að skipta við og höfum haft góða reynsla. Þannig að við erum að sjá hvernig það súrál reynist áður en við tökum einhverjar ákvarðanir framhaldið og getum þá áttað okkur á umfangi málsins. Nú eru 18 ker óvirk í hinum skálunum þannig að meira en þriðjungur framleiðslunar liggur nú niðri. Við erum yfirleitt með svona 3 úti, þannig að 18 mikið. Við tökum kerin út að við sjáum að við ráðum ekki almennilega við þau. Rannveig segir og ofsnefnt sé að segja til hvort það þurfi að grípa til uppsagna í ljósi minnkandi framleiðslu. Við veitum ekkert hvenær við förum í gang með þennan skála eða hvernig þetta verður. Þetta bara rétt að gerast, þannig að við skulum bara sleppa öllum yfirlýsingu, við skulum bara einbeita okkur að því sem við erum að gera. Veðurstofur víða Evrópu vara fólk við skæðri hitabylgju sem gengur nú yfir mið- og norðurhluta álfunnar. Þetta önnur stóra hitabylgjan í Evrópu í sumar. Íbúar í Lundunum nutu veðurblíðunar í Hyde Park í dag en gætu þurft að flýja sólina næstu daga þar sem líklegt þykir að hitamet verði slegið í Bretlandi. Breska veðurstofan spáir því að hitastig muni mælast yfir 35 gráðum á fimmtudag víða land en mestur hiti sem mælst hefur í landinu 38,5 gráður. Hitabylgjan sem nú í vændum í Evrópu mun teygja sig alla leið norður til Skandinavíu þar sem spáðir alltaf 30 stiga hita í Danmörku, Svíþjóð og Noregi. Einungis 4 vikur eru síðan síðasta hitabylgja reið yfir Evrópu þar sem hitamet féllu í 8 löndum. Hún náði ekki jafn langt norður og sú sem nú á ferðinni. Á Spáni hafa yfirvöld gefið út appelsínugula viðvörun í 14 héruðum þar sem hitinn mun fara yfir 40 gráður. Þar á meðal eru borgirnar Bilbao og Saragossa. Þá hafa skógareldar geisað síðan í gærum miðbygg Portugals. Þá einnig líkur á að hitametið í París verði slegið en það 40,4 gráður og frá árinu 1947. Alþjóða veðurfræði stofnunin benti í dag á að hitabylgju sem þessar ættu ekki að koma á óvart í ljósi þróunarinnar í loftslagsmálum síðustu ár. Heat waves do bear the hallmark of climate change. They are, as we saw in June, they're becoming more frequent, they're starting earlier and they're becoming more intense. So it is, you know, it's not a problem that's going to go away. Sigurður, þetta í annað skipti í sumar sem við sjáum svona skæða hitabylgju. Það frekar óvenjulegt, ekki satt? Jú, það mjög óvenjulegt að þetta gerist, en það svona virðist vera að svona, svona sama staðan sem kemur upp núna eins og í lok júní, að það lægð sem er svona stöðvast fyrir vestan Frakkland og Spán og það sem gerist er að hún dæli síðan heitu lofti frá Afríku og byggir þar með upp svona heita hæð sem að veldur þessari miklu hitabylgju. Verða þessar aukar í veðurfari sífellt algengari? Já, þær eru það og tölfræðin að segja okkur það að svona hitabylgja eins og við erum að fá núna, hún kannski 10 sinnum líklegri að gerast núna heldur fyrir 100 árum síðan. En hefur þetta einhver áhrif á veðurfar hér heima? Það nú erfitt að segja það sko, en við fáum milt loft frá þessar hitabylgju koma, þá kemur nú ofta svona restin af þessu til okkar þannig að við upplifum það svona sem svona hlýindi eins og eru búið að vera í sumar að þá er svona búið að vera þokkalega hlýtja okkur en við búum nú á staða sem er mjög erfitt að spá fyrir og það þarf ekki mikið til að breytast að fá sumar eins og í fyrir það sem að ringdi suðvestanlands alls sumarið en núna aftur á móti allt annað upp á teiningum. Einmitt, þakka kærlega fyrir þetta, Sigurður, þú fer nánar yfir veðrið á eftir. En Greta Thunberg sagði að ráðamenn og fjölmiðlamenn væru sinnulausir loftslagsvandan í ávarpi sínu í neðri deild franska þingsins í dag. Íhaldsmenn og þingmenn úr róttækum hægriflokkum hvöttu þingmenn til að sniðganga ræðu hennar. 162 þingmenn á franska þinginu buðu Thunberg að ávarpa neðri deild þingsins í dag. Ekki voru þó allir á eitt sáttir og Guillaume Larive, þingmaður íhaldsflokksins Les Républicains, hvatti þingmenn til að sniðganga ræðuna. Engin þörf væri á heimsenda spámunum og það færi sænska aðgerðasinnanum betur að vera í skólanum. Julien Aubert úr sama flokki sagðist ekki ætla að klappa fyrir spákonu í stuttbuxum sem stundaði innihaldslausan hræðsluáróður, en Thunberg hefur frá því ágúst í fyrra farið í skólaverkfall á föstudögum til að mótmæla aðgerðarleysi í loftslagsmálum. Í ræðu sinni svaraði Thunberg gagnrýnisröddum og skaut föstum skotum að þeim stjórnmálamönnum sem og fjölmiðlum sem gerðu lítið úr baráttu hennar og annarra barna fyrir aðgerðum í loftslagsmálum. A lot of people, a lot of politicians, business leaders, journalists,
say they don't agree with what we are saying. They say we children are exaggerating, that we are alarmists. Þau séu aðeins að benda á það sem framkomi í nýjustu skýrslu vísindanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsmál að grípa þurfi til enn róttækari aðgerða ef halda í hnattrænni hlýnun jarðar innan við 2 gráður. And not one single time have I heard any politician, journalist or business leader even mention these numbers. It is almost like you don't even know they exist. As if you haven't even read the latest IPCC report on which the future of our civilization is depending. Or maybe you are simply not mature enough to tell it like it is. Yfirlæknir segir ástandið á hjarta- og lungnaskurdeild Landspítalans verra en nokkru sinni fyrr. Dæmi að aðgerð sama sjúklings hafi verið frestað 8 sinnum. Síðustu vikur hafa 5 sjúklingar sem þurfa í lífsnauðsynlega opna hjartaaðgerð beðið á hjarta- og lungnaskurdeild Landspítalans. Vandinn sá að eftir aðgerð þurfa þessir sjúklingar yfirleitt að liggja nokkra daga á gjörgæsludeild. Þar eru einungis 12 pláss, þau eru yfirleitt full og stífur forgangslisti. Það bitnar þá mest á valkvæðum aðgerðum eins og þessum hjartaaðgerðum sem mann með tíð og tíma náttúrulega verða síðan eða bráðar aðgerðir. Það fyrst og fremst skortur á hjúkrunarfræðingum sem veldur því að ekki hægt að hafa fleiri rými opin. Sjúklingunum sem bíða á hjartaskurdeildinni ekki treyst til að vera heima þar sem veikindi þeirra eru mjög alvarleg. Mælt með því að sjúklingar í þessari stöðu bíða ekki lengur en í 5 daga eftir aðgerð, en sumir úr hópnum hafa nú beðið í tæpan mánuð. Þetta er lífshættulegt ástand að þurfa að fara svona land út fyrir mörkin sem sættum okkur við. Hann segir að síðustu vikur hafi aðeins tekist að gera 1 aðgerð á viku, þó þörf hafi verið á að gera 4 til 5. Aðeins hafi rofað til helgina. Þá hafi náðust að koma þeim 2 veikustu á 10 manna forgangslista í aðgerð. Síðastliðin ár hefur færst í aukana að hjartaaðgerðum sé frestað. Síðustu vikur hefur þurft að fresta öllum aðgerðum og sumum oftar en einu sinni. Yfirleitt liggur þetta ekki fyrir en að morgni aðgerðadags. Ég hætti nú að telja þegar ég búin að tala við sama manninn 8 sinnum út af frestun aðgerð daginn eftir. Ástandið sé ömurlegt bæði fyrir sjúklinga og starfsfólk. Einn mannanna sem býður á deildinni skrifaði heilbrigðisráðherra opið bréf sem birtist í fréttablaðin í morgun. Þar lýsti hann því hvernig biðin reyndi á hann andlega og líkamlega og hvatti heilbrigðisráðherra til að fara alvarlega yfir stöðuna. Við erum nú að leita í sögubókunum og tala við elstu menn hérna og engin sem vann eftir þessu ástandi. Laxveiði hefur almennt verið lélegu í íslenskum ám þar sem af sumri og aðstæður til veiða sem staðar mjög erfiðar. Formaður Landssambands veiðifélaga segir að harðari sveiflur og meiri öfgar sjáist nú í veiðinni en áður þekktust. Afar þurrt sumar á sunnan og vestanverðu landinu hefur orðið til þess að margar ár á því svæði eru varla svipur hjá sjón. Fyrir norðan og austan útlitið heldurskára en almennt séð veiðin ekki góð. Þetta sést glöggt þegar veiðin miðjan júlí í 10 efstu ánum skoðuð, miðað við sama tíma í fyrra. Veiðin í eystri Rangá betri en 2018 en lélegri í öllum öðrum ám. Er þetta veðurfarið og þurrkandi fyrst og fremst eða eitthvað annað? Já, þetta svona, hvað segja, samblanda einsu vantarlega. Það hefur verið litlir kannski stofnaðar í ánum út af því að veiðin var þessi stofn sem liggur á baki seðanum hefur ekki verið mjög stór. Og svo var lélegt vor á Vesturlandi fyrra, mjög kalt. Og þá hefur bæði sjórinn og útganga seðana verið lítil og sjórinn tekið illa á móti seðanum. Og þá hafi harðari sveiflur sést undanfarin ár en áður þekktust. Erfið veiði sumárin en mjög góð ár þess á milli. Þannig að það svona kannski meiri öfgar heldur en hafa verið í veiðinni og tengist svolítið mikið sjónum. Það fallegt hér við Æðafossa í dag og Laxá að verða nokkuð vatnsmikil. Veiðin hér heldur lakari en á sama tíma í fyrra en menn reikna með svipuðu sumri. Og Jón Helgi segir að í svona árferði skipti miklu að sína hófsemi í veiðinni og það hafi menn gert í sumar. Þannig að þegar koma svona niðursveiflu ár þá gaman að sjá hvað menn eru duglegir að sleppa löxum og láta ána svona njóta af avans. Einn elsti veitingastaður landsins, Hornið, á Hornið Pósthússtrætis og Hafnarstrætis í Reykjavík fagnar í dag 40 ára afmæli.
Hornið var opnað 23. júlí 1979 og hafa sömu eigendur rekið það frá upphafi. Það eru hjónin Jakob Magnússon og Valgjörður Jóhannsdóttir. Þau þóttu frumkvöðlar í ítalskri matargerð á Íslandi. Samferðafólkið þeirra hjóna þótti það djörf ákvörðin að opna ítalskan veitingastað í Reykjavík, en þau höfðu verið búsett í Kaupmannahöfn þar sem Jakob vann á ítölskum veitingastað. Og Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, hann á horninu. Já, það má með sannig segja að saga hornsins samofin íslenski matargerða og veitingastaða sögu. Og hér hjá mér Jakob Hörður Magnússon, stofnandi og eigandi hornsins. Jakob, hvað kemur til þess að þú ákveður að opna þennan veitingastað og hver lykillinn að því að ná að starfa í 40 ár? Já, upphaflega hugmyndin, hún fættist út í Danmörku, út í Kaupmannahöfn. Þá var ég að vinna á ítölskum stað. Og frændi mín var með mér þar, guðinni frændi, og við okkur datt í að gera þetta þegar við komum hérna heim. Það var ekkert svona hérna, það var ekkert. Þessi matagerð, hún þekktist ekki bara hérna í Reykjavík og á Íslandi, sko. Og það var svo spennandi náttúrulega að koma með eitthvað nýtt og skemmtilegt svona í matamenninguna hérna heima, sko. Það var nú eiginlega þannig. Og þú spurði líka sko, árangurinn að geta verið svona lengi, sko. Það var nú svo sem aldrei einhver hugmynd að vera eitthvað rosalega lengi með þetta, sko. Svo bara líða árin og tími nærmann einhvern veginn. Þetta bara viðvera og þykja vænt það sem maður að gera. Ég myndi nú eiginlega að segja það bara. Gott starfsfólk og fjölskyldan stendur við bakið á mönnum svona. Hvernig hefur, já, hver mesta byltingin í veitingahúsa Bronssonum á Íslandi á þessu árum? Hvernig er að reka veitingastað núna og síðan fyrir 40-30 árum? Já, það ég myndi kannski segja þetta hefði orðið svona eiginlega tvær stórar byltingar. Þetta er þetta sem þeir sem ég að koma, og í framhald af því og svo 20 árum seinna, þá kemur þessi stóra bylting einhvern veginn sem eiginlega ennþá svolítið mikið í gangi, sko. Þá koma ofboðslega flottir kokkar út á markaðinn, sko. Og öll þessi veitingahús spretta upp hérna, næstu því mér líka að segja, sko, eða losnar eitthvað lokal hérna niður í bæ, þá kemur eitthvað skona matarsala. Og þetta er ennþá að halda áfram. Það eru matarhallir og matarmarkaðir og þetta er bara þessi skemmtilega sprenging sem er í gangi, sko. Tvær bombur hafa verið fyrst mér. Þegar hornið byrjaði og svo svona 20 árum seinna, þá kom einhver önnur sprengja. Akkurat. Takk fyrir þetta, Jakob, og við ætlum að enda þetta á jazztónum, enda mikil hefð fyrir jazz hérna í djúpinu, barnum hérna fyrir neðan. Endum þetta á jazztónum. Hér framundan eru íþróttafréttir og þar það Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur hvað ber hæst. Anton Sveinn McKee setti sitt þriðja Íslandsmet á heimsmeistaramótinu í sundi í 50 metra laug í dag. Snæfríður Sól Jórunnardóttir kefti líka en hvorugt þeirra komst áfram úr undanrásum. Til skoðunar hjá Evrópusambandinu að banna gúmmí á gervigrasvöllum til íþróttaiðkunar. Það myndi hafa gríðarleg áhrif á íslenska knattspyrnuiðkun að mati sérfræðings í íþróttamannvirkjum. Það nú margir sem telja það að framgangur íslenska knattspyrnu á undanförnum árum sé að þakka einmitt að menn hafi geta æft almennlega nánast allan ársins hring. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Boris Johnson var kjörinn leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag og tekur við embætti forsætisráðherra Bretlands á morgun. Hann hét því að sameina landsmenn og koma landinu úr Evrópusambandinu í haust. Heppni var að enginn var nálægur þegar hættulegur ljósbogi myndaðist í keri álversins í Straumsvík, að sögn forstjóra. Hún segir ljóst að stórtjón hafi orðið. Kröftu hitabylgja leggst yfir mið- og norðurhluta Evrópu síðar í vikunni, búist er við að hitamet falli víða. Skortur á gjörgæslurýmum og Landspítala veldur því að hjartasjúklingar hafa þurft að bíða hættulega lengi eftir lífsnauðsynlegum aðgerðum. Yfirlæknir segir ástandi aldrei hafa verið vera. Þá er þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í sjóvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þetta gott í bili. Verið sæl.